Була бит шундай кешеләр, үҙҙәренең барлығы, донъяла йәшәүҙәре менән тирә-яҡты йәмләп, кешеләргә яҡты нур өләшеп, әммә ләкин бына мине күрегеҙ тип оран һалмай ғына, һәүетемсә генә йәшәп ятҡан кешеләр. Тап ошондай кеше тураһында бөгөнгө һүҙем. Ҡайҙа ғына йәшәһәң дә, бала саҡ эҙе һаҡланған ер онотолмай. Кесе ата-салға булған һөйөү хисе һине ғүмере буйы оҙата килә. Татлы йоҡларыңда төштәреңә инеп һиҫкәндергән, бер күреүгә зар-интизар иткән бала саҡ иле ниндәй ҡөҙрәткә эйә һуң? Альфир Даутов хозур тәбиғәтле Ишембай районы Иҫәкәй ауылынан. Тормош тулҡындары уны ҡайҙа ғына илтмәһен, ғүмер буйына ниндәй генә һикәлтәле, ваҡыты менән бормалы, ҡайһы саҡта бик ҡатмарлы, ауыр юл үтмәһен, ул үҙ яҙмышына үтә лә рәхмәтле. Иҫәкәйенән бик алыҫ йәшәмәһә лә, йыш ҡайта ул туған яғына. Бик бәхетле үткән баласағын, татлы, ҡабатланмаҫ йәшлек йылдарын һаман күңел түрендә һаҡлай. Бына минең бөгөн шатлыҡлы көн, сөнки үҙемдең тыуған ауылыма ҡайтып, үҙебеҙҙең элекке бала саҡтағы, йәш саҡтағы ошо сабынлыҡҡа килеп, салғы тотоп, атайҙан ҡалған салғыны тотоп, ошо урында бесән сабыу. Ул инде минең бала саҡты иҫкә төшөрә, йәшлекте иҫкә төшөрә. Беҙ иртән килеп, иртәнге ысыҡ менән килеп, ошонда бесән саба торған инек. Ауыл эргәһенән генә таҙа һыулы Рәүҙәк йылғаһы ағып ята. Тау таштарҙы йырып, ер аҫтынан килеп сыҡҡанғалыр ҙа уның һыуы тәмле, таҙа. Ауыл кешеһе ғүмер буйы йылға һыуын эсә. Бәлки шуғалыр ҙа уларҙың һәр береһе йәш, оҙон ғүмерле. Альфир Даутов та, Аллаға шөкөр, үҙ һаулығынан бер ҙә зарланмай. Рәүҙәк буйына килгәс, нисек гармун күректәренә баҫмайһың, нисек йырлап ебәрмәйһең инде? Мына ауылдан сығып киткәнгә хәҙер нисәмә йылдар үтте. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, ауыл яҡтары, тыуған яҡтар, Рәүҙәк, Селтеребе тауы, урман ныҡлы һағындыра. Йыш ҡына ҡайтырға тырышабыҙ, бәлки, ләкин донъя мәшәҡәттәре менән йыш ҡына килеп сыҡмай. Бына ошондай ҡайтҡан саҡта ошо Рәүҙәккә килеп, йырлайһы килә, күңелгә моңдар керә, илһам керә. Үҙебеҙҙең яҡтар бик матур яҡтар. Бына ошо Рәүҙәктә беҙ һыу инеп үҫтек, ошо Рәүҙәктә беҙ конькиҙа шыуҙыҡ, хоккей уйнаныҡ, футбол, волейболда уйнаныҡ. Ул инде бала саҡтар, ә хәҙер тыуған яҡ, йылдар үткән һайын, хәҙер тыуған яҡ ныҡ һағындыра. Яҙмыш бит уны төрлөсә һынап ҡараған, әммә Альфир Лотфрахман улы ауырлыҡтарға бирешмәгән, һынмаған, һығылмаған. Бәлки йыш ҡына улына, уны һағынып көтөп торған туғандарына ҡайтып йөрөү ҙә ярҙам иткәндер. Ана бит нисек ярата уның туғандары. Ҡайтҡан һайын мул өҫтәл әҙерләп ҡаршы ала, изге теләктәр теләп, оҙатып ҡалалар уны. Шулай итмәй ни, лайыҡлы, намыҫлы, һоҡланғыс тормош юлы үткән ул, яҡындарының йөҙөнә бер ваҡытта ла ҡыҙыллыҡ килтермәгән. Егет кешегә 70 төрлө һөнәр ҙә аҙ, ти халыҡ мәҡәле. Мал табибы, ауыл советы председателе, биләмә башлығы, мәҙәниәт йорто етәксеһе, йырсы, гармунсы, спортсмен. 70 йәшлек күркәм юбилейын лайыҡлы ҡаршы ала ул. Мин Альфир белән күп йыллар бергә эшләнем. Беҙ бергә, ул ветеринарный врач булды. Мин Ҡарайған ауылында ферма мөдире булып эшләнем. Ҡайһы ваҡыт, ниндәй ваҡытлар булһа ла, һәр ваҡыт ул ярҙамға килә ине. Беҙҙең һыйырлар ауырыһа ла, башҡа ниләр булһа ла, беҙ аңа һәр ваҡыт, мин аңа итә торғайным инде, обращаться итә торғайным. Колхоз председателе лә булды, ауыл советы председателе лә булды. Кешеләр аны ихтирам итәләр ине. Әйтәм бит, ул бер ерҙә лә нитмәне. Үҙен үҙе йәлләмәне лә, эшләне инде ул. Дом культурала директор ваҡытында, ул ваҡытта уборкалар, һеҙ белмәйһегеҙҙер инде, Әсе ялан яҡларын ишеткәнегеҙ бармы? Беҙҙең ерләр шул яҡта ла ине бит инде. Шул яҡларға концертлар, мына ниләргә, механизаторларға концертлар ҡуйып йөрөй торғайнылар алар. Һәр ваҡыт нигә йәй булды һине йөрөнөләр мына. Был ауылға беҙ 76 йылда килдек. Альфир комплекска ветеринар булып килде, мин мәктәпкә йәш физкультура уҡытыусыһы булып килдек. Беҙ аны менән беренсе тапҡыр шул уҡ спортзалда осраштыҡ. Ул комплекстан команда алып килде. Ярыштар үткәреп, ошо осорҙан башлап спорт буйынса беҙҙең Әлфир менән бергә төрлө ауылда спорт мероприятиялары, ярыштары үткәреү башланды. Әйтәйек, шашка, шахмат, волейбол ярыштары, а ну-ка парни һәм башҡалар, атыу ярыштары, шулай уҡ район ярыштарында ҡатнашып призлы урындар алдыҡ. Һабан туйҙары да актив ҡатнаштыҡ. Әлфир тураһында бөтә яҡшы кешеләр сифатын әйтһәк тә уға тап килә. Ул тоғро дуҫ, изгелекле кеше, ярҙамсыл, шул уҡ ваҡытта булдыҡлы етәксе булды. Гармун менән бәләкәйҙән дуҫ булып, уны үҙенең ғүмерлек юлдашы иткән, өлкәнәйгән көндә лә уның моңонан айырылмаған гармунсы һаман да көтөп алынған иң хөрмәтле, ҡәҙерле ҡунаҡ ул. Ул эшләгән саҡта клубыбыҙ гөрләп торҙо. Ул үҙе баянсы ла, йырсы ла, бейеүсе лә. Һәм шул уҡ һөнәрҙәргә башҡа кешеләрҙе өйрәтергә тырышты. Мин мәҙәниәт йортонда эшләгән осорҙа сараларҙа актив ҡатнашты. Үҙе баянда уйнап, йырлап, беҙгә ярҙам кәрәкме тип һәр ваҡытта ярҙам ҡулы һуҙып, шулай ҡыҙып, дәртләнеп, беҙгә дәрт биреп, көс биреп, шулай итеп бергә эшләргә тура килде. Кеше ҡайҙа ғына эшләмәһен, ниндәй генә яуаплы дәрәжә биләмәһен, уның янында һәр ваҡыт яҡын дуҫтары, тоғро иптәштәре булғанда ғына тормоштоң ыжғыр бурандарына, әсе елдәренә бирешмәй, башты юғары күтәреп йәшәргә була. Был йәһәттән дә Альфир Дауытов бик бәхетле һанай үҙен. Әлфир тураһында һөйләһәң инде, шул йыр, моң иҫкә төшә. Мына әле Хөсәйен Әхмәтовтың матур бер йыры иҫкә төштө. Дуҫлыҡ тураһында. Дуҫлыҡ, дуҫлыҡ, ерем биргән бүләк, ерҙән йырҙан артып ҡалһаң ине. Алыҫ йондоҙ, яҡты йондоҙ булып, һүнгәс тә бер балҡып янһаң ине. Кеше сразу сәңгелдәктән, бишектән беленә, шуның һымаҡ Әлфир ҙә сразу беленде кем икәне, уның яҡшы кеше икәне, актив кеше икәнен белеп, шундуҡ уның менән дуҫлашып алынылды. Дуҫтар һынамышта һынала тигән тиһәләр ҙә, Әлфир һыналыштан алда һыналды һәм үҙенең минең ышаныстарҙы әле юғалтҡаны юҡ. Әлфир шул тиклем аҡыллы, шул тиклем кешесән, шул тиклем ярҙамсыл, шул эскерһеҙ, шул эскерлегеһеҙлеге арҡаһында ҡайберҙә кәрәкмәгән кешеләргә ярҙам итәм тип насарыраҡ ерҙәргә лә эләккәне бар, ләкин ул бөтәһен дә еңеп сыға, бөтәһен дә эшләй. Әлфир дуҫ менән разведкаға барырға була. Егәрле, шундай эшлекле кеше ул, ҡайҙа ҡуйһа ла, ҡайҙа ла ул үҙен күрһәтә белә, эшен алып бара. Шунан һуң бына был эшлеклелеге, егәрлелеге, шундай оптимист булыуы минеңсә Мәрйәм Хамзовнаға ла бәйле. Мәрйәм Хамзовна ул өйөндә шундай мөхит булдырған. Ире эштә эшләй һәм ғаиләһе, балалары ҡараулы икәнлеген ышанып эшләп йөрөй. Бына ул Әлфир Лотфрахманович һәм Мәрйәм Хамзовна ныҡ терәк, ныҡ терәк. Ул бына өс балаһы ла бына дигән булып уҡып сыҡтылар, бына дигән булып йәшәйҙәр. Мин Әлфир Лотфрахмановичҡа сәләмәтлек һәм Мәрйәм Хамзовнаға ла сәләмәтлек, балалар бәхетен күреп, шатлығын күреп йәшәһендәр. Ике уңған бергә тура килгәнгә лә, тормош йөген бергә тартҡанға ла, уларҙың донъялары етеш, ҡотло. 47 йыл бергә йәшәү, йылдар һынауына бирешмәгән оло сабырлыҡтың сағылышы ул. Ярты быуатҡа тиклем татыу ғүмер кисереү өсөн аҡыл, өмөт, ышаныс, түҙемлек тә кәрәк. Өйләнешкән йылда йәш ваҡыт, төрлө ваҡыттар булды. Төрлө ауырлыҡтар осрағанда ла бергә генә һөйләшеп, матур итеп алып барҙыҡ, донъя көттөк. Ҡайҙа ғына барһаҡ та ул эшенән йәм тапты, кеше менән аралаша белде. Семья көткән ваҡытта, балаларҙы үҫтергән ваҡытта ла һәйбәт иптәшем булды. Тағы нәмә әйтмәксе буламын. Алдағы көндә лә имен-аман матур итеп балаларҙың балаларын күрә алһаҡ, Хоҙай Тәғәләһенә бик ҙур рәхмәтле булыр инем. Даутовтарҙың татыу, эш һөйәр ғаиләһендә 3 бала үҫкән. Улар үҙ ғаиләләрен ҡороп, намыҫ менән хеҙмәт итәләр. Ата-әсәһе өсөн өҙөлөп торалар, хужалыҡтарында ярҙам итергә тиеп тыуған йорттарына йыш ҡайталар. 5 йән-йәнсәрҙәрен наҙлап, һөйөп үҫтерә улар. Шунан да ҙурыраҡ бәхет бармы икән? Юҡтыр, моғайын. Тағы ла хушлашыр алдынан һәр саҡтағыса «Ни хәлдәһең, яҡташ?» тигән ятлап алған һорауымды ла бирмәнем. Сөнки күҙҙәренән дәрт, бәхет, йәшлек осҡондары һирпелеп торған 70 йәшлек ир уҙамандың яуабын да алдан беләм. Бик һәйбәт. Ошо бәхеттән мине Хоҙай айырмаһын. Зәңгәр томандар артында, бик йыраҡтарға ҡалһам да, мин йырлармын өҙөлөп-өҙөлөп, тыуған яғым һине һағынып, йөрәкәйем әрнеп янғанда. Мин йырлармын өҙөлөп-өҙөлөп, тыуған яғым һине һағынып, йөрәкәйем әрнеп янғанда. Йөрәкәйем әрнеп янғанда, йөрәкәйем әрнеп янғанда.